Whaftai afia mai pai o mota. O te whasilsilatu maleava ua mataina nei sauninga lo ia whale malo mo le whatautoina stasi o fionga i min style kabineta ato ai ma le whatautoina o le fionga i le pule masutu sili o e na le tufunga poto le pule mai ona le mana ato ato e te whatuina tupu mai e tō fia malo e te whaututu le poto ma le whaaringa e te whausu le tō whamamau mai e lau tuaina le whamaoni ma le alofa i le ua e tō fia awa oe o le pule o malama o whainei e te lave i manino ma e lave i awa ma lau whamaoni e au tupulanga ua sirisaanga le malutau e o le etai o le atululunga o le malai tia whaunei. Sama foi sungalu ma o whaututu le salefu ma mapu e ma maulunga i le mota o le Palemene. E na uangonga le whasulu mo le whalelia a usui e le malama pula mata whanua o le atunuu. E le aso ua awalitia ua matatawalitia ua fofoto lupe o mau. Au mai ale tasinga oa, na utufia mai le mota le toi tau whanua o le tupu. Langi mai ale nā peli, ma le topa. Ai mamanu le lafo lua le poto. Le atu ai, o oena o le whawai papa o le malo tuto tasi o Samoa. O te whātula watu i le paia maulunga o le mota. Le sumai o lau sunga i le teitai o le sauninga. Lau sunga tavita poeli. O le teitai fono, o le ekalesia whatutonga Keriso, the Assembly of God. Le mai o lau fionga i le ama malu o le malo, malau misiofo. Lau fionga i le tui ana, tui mele li whano vale toa so lau vile luo. Le mai o lau fionga i le tui atua. Le fio mai o lau fionga i le papa. Sui o le fono o sui to fia. Ma o lunga foi ma mapu e pua il mota. I le fio mai o lau fionga i le teitai o le malo. Lau fionga i le di Palemene. Fio mai o lau fionga i le sui Palemene. A fio mai minister o kabineta. E fa per foi minister malang. Fio mai lau fionga i fong ftalai. Lau fionga i sui fong ftalai. Fa pe sui mamalu o le Palemene. Fio foi lau fionga i fam sinusili. Ma mamalu o le fam sinonga Samoa. A o pa e foi le mota i tia faunei. Le a fio mai o a inga uo mai masana. Ai a Samoa o poto. Pa ia lewale ua le fio a inga malantu. Tama o tama maulantu a inga. Le usonga atu mua mo pule i tuau malantu. A inga i le tai ma le vaa o fonti. Ma tau te whātulo o te foi i le tapo inga mau. A le whainga malo tuile manua. Pa ia lea ua le a fio whaasuanga. La la tai tama mātua mana nofa a maupu. Pa ia wale a fio fatui ma le au vao toto ma upu ia te armuri teli. Pa ia Samoa mai le taisa masama o le tui manua. Se ia pa ia le tai ula ula o nāwhinua. Whātalo whātu foi le a fio mai o whaurulunga o mtanga adwen. A fio mai mtala mai au i le sauninga alo ia nei whāle malo. Mo le whātautoina o stasi o fionga i Minster. E whapea foi ma le fionga i le pule msutu sili. Tātou la lafo i le atua le nei whamua moe. O le melea, te tāpai ma le whalolo lau sunga i teitai o le sauninga.
mo le amataina o le tātou sauni. Mamanai o e lava o le atua o Samoa o le atua o tangata o la uma o mātou whaasifo i o luma e le amataina o le nei sauninga ma wala au lia lau o fio se e tau tōlua ina i mātou mai le amataina se e o lava i lona whaiu ona o Yesu. Amen. E le lei ona vivi atu ia ioa ma ia fai pesenga i lo suafa o le siri ese. Ia tau atu le tae ao lo walofa, ia tau atu fo i le pō lo wha maunu. Awa wa e wha fia mai ia te au i lau ngā luenga, i o vai o te alanga fia ona o mea ua whaia e o wa au. Li inga o le atua tātou te pese ai, fio mai a Yesu e ina fio mai o nau tele ia te oe o mātou loto nei.
tātou whamaualalo I luma o le atua I le talo. Le atua pa iai, o le atua o le tamā, o le atua le alo, o le atua le anganga pa ia. O le atua oe o Samoa ma le lalolangi atoa. A wā oe na whaia le langi ma le lalolangi ma mea uma o lo o iai. Na e whaia fo'i le tangata o le pale alii o au fuafuanga umalanga. Wa mātou poto I laloifo o le neima o tofono o lau Palemene. Se o mātou si le viinga o le whaamanu o le whaafitai I lau o fio. Awa o le atua oe o iai le viinga le mamalu o le whaanetanga. O le atua oe tu mau o na nafi ma le so e o atu lava I le whaamavau. Wa mātou poto whaatasi se isi I le whaafitai ono o le tele ma le ano anoa I o mea o lo e anga le leia I lava I tu tono si o mātou watunu. Mai lava I whaurulunga o lo mātou malo. Mai lava I au na whaale malo, au na o le tala le lei. Ai mai se o pulenga mamalu ali I mawhai pule nuu mafio anga. O lo o iai tangata lau tele o si o mātou watunu. I le umaro mātou anganga whaafitai ono o lo alofa I le mawai, yaso uma, e awala I lau whaasoa, I le soifua ma le ola, o le tamau a inga I le lau ele o le sami ma so se mea, o lo e whaamanui ai le atunu ule nei o Samoa. Mātou te whaafitai atu I lau o fio, ono lo wanga le lei, ma lau pule whaasoifua, o lo e whaafua loi nai pēa le soifua, ma le ola oe o lo whengai, ma le taitaina o si o mātou watunu. Mai lava I whaululunga, se o lava I se au pito I titi. O la mātou whaafitai tele I ate oe, ona o le maualunga o longo lofa. Wa le ngata ia I mātou I Samoa nei, ai whapea fōi ia I lātou oe, o lo whapeo na au mau I atunu e mamau. Ma te tala le whaamalama, ma anga le lei, ma whai te talo mai a wasi o mātou atunu. Whaafitai tele le atua. I le lava mātou upo e sula ina ailo le lei ma lo mātango fie. A wao e lava o le atua le lei ma I le amatanga o le ao o atu lava I le ngata anga. Ai pangale le atua, pe a mātou mana tuna tuifo ia I mātou lava. Mātou te langona le māsiasi o luma pe a mātou vava ifo. A wao I mātou lava o tangata le ato atoa. Te le taimi o mātou le iloa lo mātou sese. A o le nei tula, o le nei aso ma le nei sauninga, wa mātou to ele I o luma. La loi for sa taulo lo walo o Yesu Keriso. O ina mātou te maua I le whaamanga longa. E ala I le toto malingi o lo walo o Yesu. Na fio mai e lave ina I mātou o tangata ang sala. Sila sila alofa mai le nei sauninga. Ia e alofa sausawina I mātou umalava. I le toto pa ia o Yesu Keriso e mangalo ai I mātou. Tele o mātou manaonga, a o le whalau ina foi, oe o le atua e te sila fia mea uma. E o lava I mea, o mana tuna tunga lo loto, ma le lilo ia I mātou, peitai. E sila lava I ai lau o fio e manino I lau ai. Me leo o mātou te talo mo o manuia, se e alofa, anga le lei, mai e whaasoa mai. A mata mai lava I whaururunga lo mātou atunuu, le tamao le atunuu ma le masiofo. Ai mai seo, sui ao, ma whalitua. Mātou te talo, mo le ri Palemene. Ai mai seo lana ka peneta, le fofonga fitalai, ma le mamalu o sui o le Palemene.
le whamasinonga, ai maise o au whai ngā luenga le malo, e le whaangalo ina fōi, le tapua inga mau, a tamā matina mātutua, o lo whapea, o na tapua i mai maota malawa, o nuu mawhio anga o le nei atunu. Le ngata i lea o pule mamalu ali ma whai pule, ia whio anga taitasi. O le pai o le au whai ngā luenga ma e kāle sia e fia, Kerusiano i tutono si o mātou atunu. Ia e alofa le atua, au whamanuianga mātou te mo'mia. Ia mātou wola o se atunu e manuia, ai mafua mai a te oe le atua o manuia. I lātou e olo whata o tolia i maota ngase ngase. O ai olo o iai tamā matina mātutua. O ai o sulufa inga mo e o puapua ngatia. E o lava i e o lo i li to ese. Mātou te talo i li nei lava tai ao ma manatua. Alofa ngia e lau o fio. Au wha malo longa. Au wha mawhanwhananga. Au wha malo si au i e lunga i ate i lātou uma. Le whangaloina i lātou o lo au mau i atunu i whafo tangata Samoa. O lo whapea foi o na lātou whai te talo mai. Ma lātou tui mai le muri papanga. Mai atunu e mamao o lo lātou tapu tapuai. O mātou whaiwa i te tonu. O se o mātou atunu o Samoa. Angale le atu ia i lātou. Mai whamanuia i so se mana onga o whea ngai ma i lātou. Ia we si la fia le winga o le nei potopotonga. Le whamoe moe o mātou o mai ai. Se i o mātou tui nātu nisi o au na filfilia. O le mātou te talo. Ia i lunga ia i mātou umalo o lofa. Ia mātou langona lo whaatasi pa ia mai o mātou whaatino. Nei sauninga a wālawa e ua tutofi. E whai le whaiva o le au na atu i lau o fio. E ala i tangata o si o mātou watunu. Whātasi ai mani o mātou mana onga o le mwhai o na whāloina. Ai whāwhitai a wā oe o le atua e soifua. E te si la fia mana onga lilo o mātou loto. Mātou te talo lea. Ia e alofa ma e whaafelo ai mai. Angale lei oe le atua i vaenga o te toi o le nei sauninga. Ai o le vi inga. Ia fo iatu ia te oe le atua pa ia. E a mata nei lava, ai o le whaavavau lava. Amen. Vi inga o le atua o le atatou toi pese ai, le li i e lo ua tua, a whai o lo e saunia ma ua fia fua i fua, o lo lava manuia i nā uru whale mai, tā te whatasi ai.
La faitawina fionga le atua e mawai se matua ma se whamalosi mo i tātou ai ale whamoemoe o le nei sauninga. Ma tai o e lua sifulu ma le lua, tolu sifulu ma le wha, e o le wha sifulu le whai upu. Wa whalongo le au wharisaio ua le mautali ia te ia le au sātukaio. O na lātou whaapotupoto mai ai lea i lea mea. O na whesili whaatofo mai ai lea ia te ia o so lātou. O le awa o le tūlafono ua whapea mai. Le awa oe. O le whea polo inga o le tūlafono ua sili. O na wheta lai atua i lea o Yesu ia te ia. E te alofa atu i le ali i lo watua ma lo loto atoa. Ma lo anganga atoa. Ma lo manatu atoa. O le polo inga mua le nā ma le sili. E whapena fo i lona lua. E te alofa atu i le lua te tua oi. Ia pei o oe lava ia te oe. O nā polo inga e lua, ua au tū wai le tūlafono, ma le au perfeta. Tusi mai le whenga inga tuai, le urua i lau tusi o le tuspa ia. Saso ona nunumi le lalolangi ma ua ngao ngao, wa ufitia foi le moana i le pouliuli. Ua whengao i o ia i fo i le anganga o le atua i le whongatai. Ona wheta lai ane leo le atua i a malama lama. Ona malama lama ai lea. Ua sila sila atu le atua i le malama lama ua le lei. Ona tu ese ai lea i le atua o le malama lama ma le pouliuli. Wheta lai ngā muli a Yesu i ona so'o ina o le afio i le langi. Tuse o ngā luenga ma tā upu mua. Sa whapotu i lātou, ma ia ona whetala i atu lea, ia le tuua Yerusalema e whaatali le mea ua fola ina i le tamā. Ua au tau whaalongo foi i ai i atea. Wae maua i outou le mana pe afio ifo le anganga pa ia i lunga i ate outou. O na whai leo outou ma mori mau i ate au i Yerusalema i utaia umalava Samaria e o lava i le tu inga o le lalolangi. Autu o le whiau mai a fionga le atua na whaitawina. O lo tātou soifua vala awina. E tele o tātou vala awina i le lalolangi le nei o lo tātou iai. Vala awina wha le malo. Vala awina wha tala le lei. Vala awina i nuu mafioanga. Vala awina i le ngalue ina o le atunuu iona vaenga ese. E ese o tātou vala awina. Ai tasi lava le na vala awina i tātou. O vala aunga ese uma o lo tātou au na ai le lalolangi le nei. O vala aunga mai le atua. Ai ese le matango fio le la ngona. Pia e fea lua i lunga o lfonga ele. Ma e tali tonuina le mele nei. O tātou vala awina e mai le atua. Tere awa onga Yesu na whai e na mafuai na sa valivaliane le awa o tūlafono o le wharisaio ma tofo ia Yesu le whisili. Po wheo polo inga nei le tūlafono e sili. Whetala Yesu ia e alofa atu i le atua ma lo loto atoa, anganga atoa,
Malo manatu atoa. Ia e alo fatu fo i le lua te tua oi ia pei o oe lava i ate oe. Whama Yesu li fisili e le awao. O le polo inga mua mua le nā. O le polo inga sili fo le nā. Mai o nā mea e lua. O lo ua wha au tu i ai le tula fono. Ma le au perfetta. O le wha moe moe o le aso. Au na filfilia. Au na o le a wha tau toina. Alo tātou walala fo i tono le nei maota. Whaafafonga mai fo i so se tasi. O maua mai le nei fe au. O whaatulanga mai alo tātou walii. O tātou wala awina. Mua mua. Mua mua le atua. Lua. Lona lua lo tua oi. Tolu. Muli muli tātou. Le atua tangata tātou. O le fili o le whaatulangana le atua. O le nofo o le tangata ma fesui ai le whaatonunga lea. Ma mauange ai. Ua tele o taimi ua mua mua tātou. Longa lua le atua. Ai muli muli tangata. E tele ama fuanga. E ei fo i popo lenga. Nei le aisa tātou mea i le whasoa le atua. Aia e maua le winga o le whiau. Aia alofa i le atua. Alofa i tangata. E le tu lafo ina oe le atua. E te mawange o oe o tangata wala winga. E ke ngumela toru. E ke le ngumela muamua e ngumela muamua le atua. Tau te le ngumela lua e ngumela lua o tatou tua oi. Le tama, le tina, le uso, le tua whinge ngai. E yo taftafa o lo tua oi le ngā. E te tau mawhai e ave iai le alofa lea. O le alofa o le atua. A tatou whaia whapena. Po le alo tatou numela tolu pe folinga o tatou pito i lalo le whasolonga. Ai tau te mau umamanguia mai le atua o lo mua mua. Matangata o lo umela lua. Ai sea. Tatou te whatino, tatou wala wina. E tusa ma le whaatula ngana ua mai e le atua. Tene ilo e le awa tula fono le po ana me e awa. Pe ese sana whaatula ngaina. Ai lo le mele ua sau fesili ai. Ai whaftai na feta la Yesu. Ma vatu le whaatulanga le lei e manuia ai. Mua mua le atua. Lua tangata. Moli moli tātou. O menge i o whawhita uri o tātou whaai ngoa nei o lui tau. Ma nei a le ngoa leo o sui ai. Awai ngei tātou wa ai whawhita uri o leo langa. Peo ni mea o tau whawhewhe. Ma mea o tau mawhai e whawai vai i tātou. Ai ma ngai are upu leo o sui ai ngei vai tau. Mō lui tau. E lupi ai lo tātou whatua tua. O le whawhita uri mua mua na whea ngai ma le atua. O le lalolangi nunumi. Ma le ngao ngao ma le pongi sā. A o le atua ai e le iso na amatanga ua lewa nga soifua. A wa e le iso na amatanga. Ai o le mea lea ina ua te tala le tuspaia whai mai na whaia e le atua. Le langi male lalolangi le amatanga. Ai whai mai na whai mai. I le lalolangi iso ona nunumi ngao ngao pongi sā. A menge u whawhita uli. E iai ia le awala le atua e fo i ai. Mo e o le. A whatau toina. So se whawhita uli o lo wala wina. Lai le atua le awala e fo i ai. O le ale awala le atua i le whawhita uli mua mua le e. Ta ua le tuspa ia.
O le lalolangi pongisa nunumi ma le ngao. Ngai e maua le whai upu ngai lua. O na whengao yo ia i lea o le nganga o le atua i lunga o le whongatai. O le tali ngā, o le nganga o le atua e wha ngā ioi. O le nganga o le atua e wha uu i o tātou wala awina. O le nganga o le atua a ngā ioi. Ma vai le pongisa, ma vai le nunumi, ma vai le ngao. A tono manatu nisi fa to afio I fole nganga po I le aso Pentekoso e le ai. Na iai lava mai le amatanga. Le ala na ngā luenga na whai. Sa whi ngāo yo iai lunga o le whongatai. Tātou tangata wala awina. Whatanga le atua e ngā ioi. Nanga olona nganga o le nganga e manao e ngā lue ina o tātou ngolanga. O na tātou whaasanga ngele e whai le tautua. Le tautua tua vai, le tautua matavela, le tautua toto. E whai a ngai le atua, e whai a ngai tua oi. Ai mafua umai le nganga o le atua e ngai ioi o tātou ngolanga tu ina atu I le atua. Whamalosi. O a whaafita uli o le olanga, e ke le atu le atua I lo so se whaafita uli. O lo ia te ia le tali. A wao ia o le tali so se mea tātou te mana na oai. Au sauni o ia e tu ua le lalolanga. Whanoa noa ala ngona o le auso. Ai se a. O le alu e sero la tu taita. O le atu ua nga o lato. O ile na fetala iai. Au atau te tu ua Yerusalema ai whatali le mea na fola ina. A wae a fio I fo le nganga pa ia I lunga ia te outou. O na whai I leo outou mau mori mau. Yerusalema Iutaia, Samaria matulu inga uma o le lalolangi. O le soifua whai ma mori mau. E ui ngā ai o tātou wala uina. O le whatonunga lea Yesu whai ma mori mau. O lona uinga. O le a whai o tau ma wha maturo. O le a avesea lo tau soifua. O na oa ma le tala lele. Na tau no ulama. Ie na whetalai a Yesu. O na so. Le ola tu inatu. Na I uai na whasi o tia. Ma wha maturo. Aisea. O mori mauola o le tala lele. Whape na fu tato. O le vala aunga fo ilea le atua. O tātou wala aunga o le wala aunga, o le wala auina, o le tuina atu atoa. E o lava I o tātou soifua ma o tātou wola. E ave whai ei le fina ngalo o le atua I o tātou tangata. O le melea, la ua le a whatautoina e mai se le whafonga le nei maota, mai tātou uma. Sanga iane, whataunu o tātou wala auina. Whamoe I le atua. I lana whaatula ngana lea. A e muli ai. E te whiu e tali whaamanuianga lea li. O lea. Alofa I le atua. Alofa I tangata. A e ta oto oe I le atua. O la sila. O le atua e whaamanuia I a te oe. Whatanga le atua e ngā ioi. A wapo le ale numi o le ale pomisa. Le ale ngao tātou sio manga, lo soifua le atua lo avanoa lo na nganga pa ia. Le nganga pa ia na fio mai e ngalue le lalolangi ma o tātou tangata. Whai tātou ma mori mau watu le leo le li, a wae moni lava o ia o le atua le lei. Alo whangia le atua le nei wha moe ma o na tau manga o lo tutoe, vea ma whamanuianga lo tātou wawa I pēra. Awa lo whangia I le atua si o tātou watunuu tau ati ai. Ia I le atua poto e toa tasi lo na lava vi inga. Nei e o le whavavau e whavavau lava. Amen.
pese o le tātou whai wai, i le lei mea uma wa ia Yesu a whatasi mai o te while mu. So se ngā luenga e pule lo umatai o te loto atu whili mai. A uma sila le pol kalame i le whaua wina o le tātou sauni, tātou i le atua. E irmatu tawhinga o leua, fonga le no whaali o le loftu noa i nei tai au. Ia, e le saa noa. Leo staulanga, lau sunga i whawhinga ina. Ia, wale nei aso man whamoy moe. Ia irmatu tawhi o stemi, ia o na hawhia tu leo sa matu tala. A wale whitai tunga i sauninga. I le nei tai au. I le whawawina, o le sauninga, mo le whaatotoina, o le fionga i le minsta, le kabineta, e whapea foi ma le fionga i le pule masu te sili. O te tapai ma le whaaloalo, lau fionga i le taitai o le malo, lau fionga i le lipamia, mo le tuinatu o lau whautuanga, i le au malu o le malo, lau fionga i le lipamia. Lau fionga i le au mamalu o le malo Samoa,
ia te au lewa tele ma le whaaloalo e te tau ai. O te tui nā tuai lau whautuanga, e tūsa ma le mata upu, tolu sfurulua, pui lua, pui pi o le whaavai o le malotu tua tasi o Samoa, tasi iwo no sfulu. Mo le toe tofia o se minista fau o le kapeneta, o le fionga le sui sufono le Palemene, ia tea to ala peato, ea vea ma minista o le kapeneta. E whape foi o nou whailo atu, laua fionga ana matawhai oi wha minista, o le ata ua veina le fionga ia tea peato to ala. E tu sai ma le vaenga fitu, pui tasi, pui a, o le tula fono, o le whaatulangana o tofi minista, mamatanga luenga luafe ma le tolu. O nei mta whai oi wha minista e au fiai le tau aveina. Mumua fono au au whai tula fono. Lua o le ofisa o komisina o surfainga. O le whaalinga lea ma le whaalo le tele, i lau fionga i lau mamalu o le malo. Lona lua, lau fionga i lau mamalu o le malo Samoa. E ia te au pea le ava ma le whaalo le tele, o te tui nā tuai lau whautuanga e tusai ma le mataupu, iwa sufitu pui tasi pui lua, o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa, tasi iwa o no sfulu, mo le tō fieina, o le tō wha ia wha mo e tauloa, a siulin, i le tō finga o le pule ma suetu sisili. O te whailoa tu foi ua maea, o na lao ma whiutanga i ma le komiti wha Palemene, mo tu la fono tu mau, tu la fono tau whainga palota, ta le sanga mo tō finga wha le wha vai, e winga le nei wha iunga ma le tō finga. O le wha ringa lea le ava ma le wha lalo, i lau fionga i lau mamalu o le malo. Ina ia tusai, ma le matau pu tolus furulua, pui lua, pui pipi, ma le matau pu tolus furfa, o le whawai, o le malo tuto tasi o Samoa, o te tapai ma le whaaloalo, lau fionga i li minsta, lau fionga ana potea to ala peato, nei e fio mai lumanei, mo le whatinoina o lau tautonga, i luma o lana fionga, i le au manu o le malo. Lau fionga ana potea to alo peato. Lau fionga i lea ma malo le malo. Lau fionga i le minsta o tofia, lau fionga tea to ala e ato, se tu anelo a o tau matau le tuspaia, sau no mai lau tautonga.
te to ala pet. Onda ofifidia matadia avea mi sta sui fondo capenetta. O te tautoi de tua e ona le mahalosi umalava e whapea. O le a ou tuina atu ma le ato toa i le mea o pita siri i lau whaamsinonga i taimi uma e whapea ona mana o miai o lau whaalinga ma le whautuanga i le ao le malo mo le pulele leo mata upu le malo tuto tasi o Samoa mo le a o le whaalia i se ala tautino po whaala tua o ia mata upu e pei ono le a wherafo iai e le ala se ala tino po le whaala tua o ia mata upo e pei onda le a se fola iai i le kapeneta komiti pa per fono faton o sa tu ina mai i la tu singa whaali o lilo peita i mea uma o le a avea hau ma se minista moni ma wha maoni ia fisosoni mai le tua ia tea. Ia. Ia whamanuia tele le atua lo walawina le tofi minister o tato malo. E le mai ai, o le tui natu o le whautuanga, e le fionga i le teitai o le malo, i le au malu o le malo. E tu sai mai e inga o le mtaa pui vas furufitu, pui tasi, ma le pui lua, o le whaamai o le malo tuto tasi o Samoa, a feiv sela uonu sifulu. O te tapai ma le whaalolo, le ua tofieina le tofinga o le pule msutu siri a Samoa. Lau tau whawha mo i tau loa a siulin, e te fio mai lumanei, mo le whaatidoina o lau tautonga.
I luma o lana fionga I da malu o le malo. Ina ia tusai man fai upu, e iwa o le tula fono so eino tusia Samoa, lua a fese fulma na tolu. Lau fionga I da malu o malu. Lau tō wha mo tau loa a siulin. E tu ane lo au tau matau le tuspa ia. Sau noa mai lau tau tonga. O au, wha mo tau loa a siulin. O te tau tina atum forfolai whapea. E tu sai mal tūlanga au pito sili ona le lei o uanga waa mal mawhai ngaftia. O le au tau aveina le tofi mal wha maoni. Le whaai tu au, ma le moni ato toa o na whaatinonga luenga tau ave. Ma le whaatinonga o malusianga o le pule mso tu sili e tu sai mal tu la fono. Lau tō wha mo tau loa a siulin. Ia wha manu atu le tua I lo wala wina. I le tofinga pule masu tu sili. O wala tatu malomo tatu tangata. Whafte tele I lau fionga I le amu malu le malu. I le amu tele o te tapai ma le whaaloalo lau fionga I te tai o le malo lau fionga I Palemene mo lau sauna. Awai le sili mea ua whai I le na whaia mea. E le sili fo I tātou na awina mai I le na awina mai I tātou. E viinga, ma le whaamanu, ma le whaafetai, e fo I pea I le tua e au le mana malona malosi o malawa. A wao le tātou walawina o le mea alofa lea mai le tua. E tu mauai lo na alofa tu noa, mo tātou uma nei se I o le whaabavau. Ua paia tia whau, ua mamalu tia whau, a ua mata tupu ma mata tautamari I le so, a ua le wa fio le tua I le menei. E le sua lau sunga I le taitai o le sauninga,
Manangaluenga whai sa e mamoli ai la palapa o malo. Tātou te tāpā tū lia le tata i le lofa ma le angalilei o le tua. Ua whātau nuu ai le nei aso tū poina. Ua mamalu fōi o wāwā fio la ua fionga i le au mamalu o le malo. La ua fionga tui male li whāno vale toa sua lau vile lua ma lau masiofo. Fio fionga sui o le fono sui tofia. Fio lau fionga il fafonga fetalai. Ma le mamalu o lau tova no fotolu. Fio lau fionga sui Palemene ma minister al kapeneta. Minister langolango. Fio lau fionga le taitai o le tuangai ma sui o Palemene. O le tatou mo tafono. O le so e leo se aso na whawha beta. O le aso na tofa ina ufatu langa le tatou whainga malo. Whatau nuai nisi o whirwhilinga. Whaale malo. Ono mataupu atulai mai i le whainga malo. Malana whainga malanga le nei no foinga. Le mai ai o le afianga o nisi o minister kapeneta. O mafu ai una toe tofia nisi o minister fo we a laile so. Ato fo i ma le whirwhilia o le avea e whai ma sua tu sisili e le tato malo. Whai e leo, whai ma fofonga tau momoli o le malo, e momoli atu ai le nganga whaftai tele i le paia ua malutawe i le so. O le paia o ainga tapau o whaleopolu o tofinga. O paia o ainga ma paolo. O le ua whirwhilia e vea ma minister tai nane le whawina o le ua vea ma sutu silo le malo. O no loutou tala o mai ma fio mai le nei tai ao. Tātou te moli mawina whatasi le whatau toina ua saunia. O le upo le tai ao ua saunoa iai le susunga le taitai o le sauninga. A mai ele lofa e whai mafusi o whengainga ua osi le so. A wālo tātou walawina. A wā o walawina umalava e mai le tua lea. E whaonga ai o tātou tangata whātau waa. I lo tātou savalinga ma le walawina i le olanga le nei. O moli atu ai le nganga whaftai tele. O no le tātou whātua tua pe i le tua. Ua iai tō whinga ua whiriwhiria iai la ua mo le nei tai ao. La ua whionga i le li minister. La ua whionga tea to ala pe ato. Pātou leto e whaafuruina le tō whaa ua loa lo soifua tautua e le mauta. E le aise tautua e alu alufua. E le aise tautua e alu alunoa. A sila le tua i lo soifua au na ua le Palemene o Samoa. Ua lai le tofinga nei ma le kapeneta. O le tofia ino laua fionga e avea ma minister e fesosoani le ngā luenga le tātou malo. Sa ngai maia ai o le tai a walo balawina. O le tapu a inga wale a inga taulangi to le foa mwa fsuanga tainane sa le murianga. O tau mama na le tapu a mai maota malawa a meise le tātou i tu malo. O le whiriwhiri e fōi o lau fionga le sua tu Sicilia le tātou malo. Lau tō whāwha mo e tau loa, sanga ia e ai o le tai. I o tātou tali tonu whātasi le tātou walawina. Ina i o tātou whaia le mesili ma le whamaoni mo Samoa. Tāpu e mai fōi le tu maloa wa le paia le ainga sa pesta. Ma maru le whale iwa. Tai nane ma tā utu ma le moa utasi. A wā sala whai. O le mātou te talo. I autu pupu ina pēa fulu le senga ula. Sanga i mai tātou te tutu whatasi. A wā le tau o veina o le tātou walawina a wā le atunu. Le paia o ainga pa o lo mangafa. Tai nane le mai moa mai a Samoa i tawha e fi o le lalolangi. Samonei mātunu mamao. O whamalo lau tau te talo ma lau tau tāpua ia o alo whaiwalo malo. Whaatino le tiuti o lo mātou walawina. A wā le tautua ina o Samoa i nei fōi pai inga.
Whamalo le tatalo, whamalo le tautua, ua whamalo le tapu ai mai whaivalo filima. O le mātou tatalo, alo whangia pe le tua whaivalo filima, ia luenga ma me uma wa tātou whenga iai, mai lea taimi i lea taimi. Alo whamaya le tua pulpul tele, a tāpena ai le Palemene o Samoa ina nei tae au. Ina ia manino ma mana malama le tō whasaili, o le awhia ngai, ma le laudili wina upu whai o malo, a wā le tātou Palemene le nei aso. Na o whiaunga le taitai o le sauninga, e le whai titia le sua umanongi le whangu ma le whalau e le kate, a wā lo walau wina i le atua malona whina ngalo. I outou foi whaiva whaalo filima, whaosi taulanga wā Samoa. Ma male langi e wale tapo e mai e Samoa atoa, pa ia ia inga ma latu tama mo latu wa inga. Leo songa tu mua mapule, i tu au ma latu wa inga i le tai ma le vao fonti. Tai nane le tapo e mai o tato uso le motu sae, ma to wofolo fatu ma wha manui atu. Ia manui atele, la wafionga i leo mamalu le malo, ma le masiofo sui o le fono le sui tofia, la wafionga il fofonga vetelai ma le Palemene o Samoa ma tātou uma ua poto le nei aso soifua mai manuia. Ua taotoili mau tenei ne saunoa ngā lau fionga i te tai o le malo. Ona iei leo le mātou tauwhi, tā pālau sunga i taitai o le sauninga, mō le tatalo whamanuia, e whai ua i le tātou sauninga, i le nei tai au, lau sunga i le whawhengai. Tātou whai u i le talo. Ma mai ala mātou sauninga, ma fuafuanga whapitoa na mātou poto ai le nei tai au. Ona mātou toi whaafo i atu lea o le vi inga e pe ona mātou talo ai le amatanga. A walo ua whio mai e tau tolu ina i mātou. Le nei ua maea o le vi inga e fo i atu i lau whio. Mātou talo mo vaenga o toi o le nei aso. Tātou au ma oe e manui ai mea uma mātou te whaia. A le manuia ma le file mu o oe le atua lo mātou tamaa. Le alofa muti vale o Yesu Keriso lo mātou ali whaola. Le mafutanga le motusia ma lo wanganga pa ia. E ilunga o le nei potpotonga ma Samoa uma. Ai maisio le au kerisiano le lalolangi atoa. Nei e o le whavavau. E whavavau lava. E iei le mātou tauwhi o lea ua whapena o na taotor saunoanga le fionga i te tai o le malo. Ia wāl pa ia maurunga o le sauninga. Whaaftai foi o le tātou malo wā le taulanga e pe o nausia i le sunga i le whaafengainga o le teitai fono o le kalesia wao whaptotonga ke riso i Samoa lo i sunga i le ri fomai i Tavita pangai ali. Fa pe foi na o le saunoanga le fionga le teitai o le malo i le mai le fionga i le au malu o le malo ma le la fio mai o sui o le fono sui tofia e al pa ia maulunga o le mota i on tulang falupe na o fionga i le fonga ftalai ia fa pe foi la o fionga i sui Palemene pa io ministar capeneta ministar la molang ia me se foi fio mai o la o fionga i le teitai o le tuangai ma le pa io le Palemene Samoa poto matu manatu ia o le saunoanga lava lea le fionga i teitai o le malo le ua tolu tu palapalo le nei sauninga ua whaamanuia foi i le fionga i le li ministar te mamatua ia tea ia whapea foi i le tofai a whamoe tauloa o mama ia o le tofinga i le nei tai au o lava ina mātou fono whaapi mātou a whela o fionga i whongfitalai mo le atu le mātou whaafitai le whaalaulauina o le mota o le Palemene mātou te iloa e le tulanga masani me tulanga whaalolo ia o sauninga whaal Palemene me sauninga whaal malo
a mātou te whaafatai atu e whai e msue le fionga le teitai o le malo ma le kapeneta, e whaalaulauina o le mota o le tunu o le mota o le Palemene i tia whau nei, ia wā le nei sauninga o lo ia whaale malo mo le whaatautoina o le fionga le minsta, mo le tulau whaafatai tele lava, ia e le fionga i le whaleu tusi o le fono, lau tau whaasantama meise o le ofisa o le fono, i tāpenaina o le whaamoemoe, o maulunga ma matangofie le ngata i le teuina o le mota, ia e whaapea fo i langina o viinga o le tua, ua mawalunga i nei aso mo le whaamoemoe, mātou manatu lea fo i maiso mātou tala, anga le leitele le tua, i le tāpo inga maua si utatu atunu o lo whaafonga mai, e whaapea fo i le pai mawalunga, ia o wo mainga o polo ma ngawhana sau sema, ia wā fionga o whaatau tō ina nei, ia e mesi foi. La o fionga i whongwhitalei o whaiva, ia wale usuia o Fonotaga o Samoa i nei tai au, mātou whaamni atu, ia lo mai whaamnianga le tua i lo naloftu noa, e awali i tia i whaiva o le Palemene. Ra mātou te talo lea, i le anganga e tumu i le whaaloalo, masa mātou tala, whaaftei tele i le awhio mai, ma le tala mai o ao, o saunia, ia se tau mawhitanga, ma lava, ma soifua, ma loloina le lei, a wale taringa o le sua o le pai o le Palemene, ia e maise, la wafionga i lea malu, msua i le fono si uto fia. Ia whaasoifua ia, manuia le nei tai au. Mawara fia, kato tuturai, ko tutugiapo, na fionga watu,